yesibini ebisibeka apha yilena ngokusongela kuyesikolo. Bazalwane, andizobe ndicacisa kwathiwa kwathini ndizokwenza nje umsebenzi ekusuppose uba ndiyawenza. Sivaleni siyokuba sihambeni siyo-heaven. Haleluya. Ndizawucela ke ngoku apha ne bazalwane bam ne ndinabantwana bam endaba-ordayina long time ago, but I never issued a certificate. But those days I never qualified to issue the certificate. But today, because I'm a now. I was ordained. I was ordained as a bishop. That's why ndibona ndinxibe elihlobo. Unduwenza lo msebenzi under isikolo endasinikwayo. Abanye abantu bazobuza uba into lisegaxele. You know how people are. Abantu banezinto ezininzi kodwa ke ndifuna ubaphendula. For me to do this work, ordained to do this work. Amen. This is my ordination certificate from my college. Thank you. This is my license to run a ministry. Yeah. Yes. I received this from a college. Amen. This is my certificate, accreditation certificate. So glad I know what I'm doing. Yeah. This certificate is Agos Neref number. Yeah. Nice. Abantu bokutala endizabanika certificate without ukubathambisa because of ubathanjiso. Okokuqala ndicela inkosikazi yami ime phaa. Okwesibini ndicele Mama Ntoni, hayi Mama Ntoni wena ndiza kuthambisa ndikunika certificate. Mama uNando. Yeah. Utata Ntuli makeze ngaphambili. Nansi ke bazalwane certificate singaphambi kwamanga. Yes. Mama bahlala phansi. Ndifuna uyileka man. Ndifuna uyileka bazalwane. Uthethiwa kakhulu. Ngizoza utata uNtuli. Utata uNtuli uzofumana 3 certificates. Utata uNtuli. Utata uNtuli uzanikwa i-certificate ordination. Utata uNtuli uzanikwa i-certificate to run a ministry. Utata uNtuli uzofumana i-certificate esilandelayo accreditation. Utata uNtuli, man of God, nasi certificate so ordination. For this one, my son, that's certificate. I'll explain that one. That includes the certificate sakho se-card angeke ukwazi uzenza because of the time. This is Tatu Dube. Tatu Dube, your ordination certificate.
ndamthambisa yena ngaphiya eMonti, I mean Port Alfred. Tatu Ntoni na certificate sakho. Tatu Dube nasi certificate sakhe basalwana. Thank you. Saying what I said to him. Nakuwe. Tatu Ntoni nasi certificate sakho se-ordination. Tatu Ntoni nasi certificate sakho to run the ministry yaseludwane West engahlala phansi. Ngoku sizawuza kumsebenzi ke ngoku omnye umsebenzi ni. Ndicela ndizabathambisa abanzababisa ngoku. Kodwa aba bantu ndizabathambisa, I will divide them into 3. Ndicela aba Tata uMswelanto noma hayi mana ofuna befumene i-certificate no Tata uMenze, yeah. Bona ndizabadivida elihlobo. Tata uMswelanto nomama uMswelanto izani ngaphambili. Tata uMenze nomama uMenze izani ngaphambili. Ngabafundisi bam abamfundisi uMoses. uThixo awandinceda ngabo. Aba ke ngoku uTata uMswelanto certificate sakhe se-ordination as a pastor. Mama uMswelanto, Sheila Mswelanto as a pastor. Nansi elder yasecaweni uTata uMenze as an elder. Mama uMenze as an elder. Masibaqhubele umsebenzi. Ngoku abantu endizababisa ndicela aba bazothanjiswa baze apha ngaphambili. Aba balapha ecaweni mabaze apha ngaphambili. Tata uMadikani, ndithambisa nyana nazifumana ezinye certificate. Tata uMadikani, bazalwane, aba nibabonayo namhlanje ngabantu abasevileyo kule ministry for iminyaka. Zange bandihlupha ngofuna uthanjiswa. Utata uMadikane nomama uMadikane bayikhonzile le ministry for almost 15 years. Besenza imisebenzi, beshumayela, besithini na. Zange ndithi kubo ndizabenze befundisi. Ndabenze befundisi bekhona. Kungekho nto bazalwane bam irongo bayenzileyo. Aba-observer. From that time up until today, zange ndibone nento encinci ebangela namhlanje into yokokuba ndingabathambisi. And so much before ndibathambise, ndifuna kubekho ingqina elizandivumela into yokuba uTata uMadikane nomama uMadikane ndingabathambisi. Uyabona xa nditshatisa, anditshatisi nje without asking umntu ozandinika igunya lokuba manditshatise because ndiyonqena ukwenza ukwerongo. Nditshatise ndidibanise abantu abayi-2 kanti kukho abantu abarefuzayo. That's what I'm trying to do. Tata uMadikane nomama uMadikane, ndicela umntu oza ndinika igunya lokuba ndinibeke as abafundisi.
makaphakame aze athi mfundisi ndiyakuvuma ukuba umsebenzi owuthunywe nguThixo phezu kwabo ungawenzi. Mandithabathile ithuba ndibulise tata umpostile, mama umpostile, ndibulise ootata bonke, iinkokheli zonke, egameni lenkosi yam Jesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndingumzekisi igama ndingumtshana kumalume noanti. Umalume wabatshana lo, ubhuti wabantwana, utata wabantwana, utamkhulu abazukulwana. Ifemeli nje isikakhulu nguswiti kaanti. Siyifemeli sizongqina. Simbonile umalume ikhokhela ifemeli ngokuthembeka. Oh, Jesus. Before inkonzo ibone ikhokheli kuye qala ifemeli. uThixo siyibonile sithi utata sithi uJeremiah, uThixo seqala wabona kodwa yayifemeli landelayo ingekafiki inkonzo. Iwedi ingekabikho ifemeli yabona uba nantsi inkokheli ekhaya. So sizovuma namhlanje Oh, Jesus. sibe ifemeli sithi hayi. Thank you, Siyabulele. Wenkosi ndikhululekile. Hallelujah. Next to le family kukho uSpooky. Andifuna umbiza ngalabagama wegandaganda. Andifuna umbiza ngeza zinto, but she is full of God. Lo sisi lona, lo sisi ucinezelwe. Ucinezelwe enento kaThixo. They never gave her a space to say something about Jesus. Uyabona ibhola noba ungayitywilisa emanzini, udinwa kwakho ibhola yenyu ufikelele ixesha. For almost 10 years she was next to me, and ndambona she is loaded egcwele nguThixo, but kangendinqaba that no, I'm not gonna do it. At the end of the day ndiphinde ndithi I regret what I've done. Mabaseve bufuna uphuma uThixo engekatsho bangaphuma. Andithethi laa nto, andicontradicti laa nto, but lena kufanele ukuthi inside of me ndingayivoyisi out, but inside of me ndithi Thixo ndilindele elakho ixesha, but uThixo spoke to me. Ndihleli naye i-10 years eshumayela, ufike apha enguSpooky qha yedwa. Kange ndibone omnye umntu around. Kange ndibone imoto yothatha uSpooky pha ever yonke le minyaka ndilaa nto. Zange ndibone imoto iyomthatha phaya kuze kuthiwe ngumalume lo, zange ndayibona. Kuthiwe umalume, ungayazi umalume utheni ukhuthele kangaka. Umprofeti, namhlanje samthambisa as umprofeti. Tata uMadikane nomama uMadikane sabathambisa as the pastors of the church. Xa ndizowuthambisa ndizobiza abanye, ndizobiza ngoku abafazi babefundisi ebekudala bekhona, but abefundisi zange bathanjiswe for uoperate kule field. Namhlanje sokwenza loo nto, sibabize sibamise apha, le nto yabo ibe official. Oqala Mama uNtuli, prophet, come my dear. Okwesibini Mama uNtuli. Before ndibuze kule ndoda ngalo,
uSpoke Ivoko. Ndicela umuntu ozathi kumtata umfundisi ndikunika imvuma lokokuba umthambise uSpoke njengomprofeti. Ba ukhona makeze apha azotsho apho. Ngaza nefamily yakho. Ngiyazibuyisela kutata umfundisi, mama umfundisi, abefundisi bonke abakhoyo, ulutsha, ulisela nomthunzana, ifemeli yam, igama lisika lomfika tata ndibe apha njengomama kaSifokazi. uSifokazi firstborn yam ndaqala udlala ndiyakunika lokokuba umgcobo mntanam ngoba nam zange wandikhathaza. Uyinto yonke nakwifemeli yam, nabangekhoyo balapha ngentliziyo. Amen. Dad. Ndiyakunika ibhulu. Ndiyabulisa khona kutata nebandla lonke. Ngomoya okhululekileyo tata, ndiyakunika igunya lokuba uProfeti Siyintoni ungamodeyina kwiofisi yakhe. Dube. Come, my son. Mandizibulisele kukhona ebandleni ngegama lenkosi Yesu. Hallelujah. Dad, nam ngomzimba okhululekileyo ndiyakunika igunya anoint my wife, Prophet Dube, into her office. Kukho abayi-3 abasuka eGeorge bakhonza mna kubo ndingutamkhulu nakutata wabo. Utata wabo uthe wokuva olu gcobo luzokwenzeka weza kum wathi, tata, xa kuzokwenzeka olu gcobo uThixo undibonise ngaba bazalwana andikwazi uzenzela into ukhona njengotata. Cela wena endiyoba sowenza lo msebenzi phezu kwabantwana. Ndicela baze apha ngaphambili. Mawethu, ndifuna ke ngoku ukuchaza ii-offices zabo. Uzoordeyinwa, in fact
she was ordained by God as a prophet. Aba bayi-2 ba-ordainwa nguThixo to be the pastors. Nhliziyo yobupastor banayo. This one is a prophetess. Mama, apostle. Or prophet, yeah, prophet. Ndinikubile ni. Ndiza kwaba. Sisi, ukhona umuntu ohamba naye ozawuthi fundise ndikunika imvume yokokuba ucinezele isandla sakho phezu kwakhe. Ingaba ukhona? Ndicela uba makeze. Bonke tata bamelwe nguwe. Okay, uyasanda unika imvume phezu kwabo. Ndiyakunika tata imvume phezu koPhakama Mdunyana umgcobe kwiofisi yakhe as a teacher of the word. Ndiyakunika igunya lokuba ungamgcoba umawethu Kewuti kwiofisi yakhe as a prophet. Ndikunika igunya phezu kobomi kaMamChotha umgcobe as an evangelist. Nkosi. Siyambulela uThixo masiqhubeke. Mamelani ke bantwana bakaThixo kuba sekufuyile nokufa. Zithethiwe izinto apha. And I'm sure from now onwards, njengoThixo ebethetha through uMamanqane, there is something in his bigger play. Akuzongena kule office ongayazi into ekusupposed kuyayenza. There is no competition at all. There is no competition at all. Njengoba nilapha ningabefundisi whatsoever, you will never be bigger than me. I am your father. Now, kuthatha uNkosikazi njengomama ebethetha, I will never. Noba sendikrele noba sendifundile, but I will never be greater than you. Ndifuna ke nani anifakwa kule office because of again nizokwenza i-competition kunye nabantu sebehambile indlela. I-mistake yento eyenzekayo namhlanje ukuhlala nabantwana etafileni bangazazi babangabantwana. Uyabona pha esiXhoseni thina abantu besiXhosa sithe xa sikhula siqale ebuntwaneni sabuya sangamakhwenkwe. After ebukhwenkweni sabuya sangamadoda. Kukho idiscipline ke phaya. Ndithe ndoba indoda ndanika igama kwathiwa ulikrwala. Xa ulikrwala akunayo i-right yohlala namadoda amakhulu. Because yintoni? Ulikrwala. But ke ngoku sine-problem nentswelo ye-discipline kwicandelo kaThixo. Sihlala namakrwala. Sihlala namakrwala sihambile le ndlela siyayazi le ndlela. Because of enolwazi abenelasoru above wena. Akakhange aze experience izinto zale ndlela. Wenziwa yintoni because iyakwazi ukushumayela kokugqitha. Apha kule ndlela what is needed is patient nonyamezelo. Ujonge uThixo ba ufaka phina naphina. Uyabona ngoku thina sesikhethe ubuya umva sithi mabahambe bangene kodwa bayafa. Sithi okay thina sohoxa. Sobuya umva. Akonto mntana wami ibhlungu njengento yokuba kuthi ungumprofeti but iduty yobuprofeti akuyazi. Akonto ibhlungu njengento yokuba ube ngumfundisi but iduty yokufundisa akuyazi. Nifakwa kule lanto, you never be a pastor. Uyaqala uba ngumfundisi namhlanje. Zange waba ngumfundisi. So awukwazi uba clever ube nolwazi.
uthi wena uyakwazi uba ngumfundisi ekubeni bazange ube uyafunda ungumfundisi. And into eza kusa phaya yintobeko. Namhlanje sine problem yabantu badotywe izolo bangabapostile. Hey bazalwane, angabi ngumpostile namhlanje. Bazalwane uba ngumpostile, it's another thing. Don't take it light bazalwane. Le nto ihamba nokufa, you will die. Njengabantu behambisa nefame abona ba ungumpostile, le nto ihamba nokufa, you will die, I'm telling you. Not the easy thing. Lindela uthi xa kuphakamise mntana. Noba wenziwa umpostile, refuse ukwenziwa umpostile noba yinto emnandi. Because you know what's wrong. Kanti uPawulos ubeke wena apha uthi makeni nixilongwe. Ungafumanisa ukuthi uPawulos 100% wena u2%. Ube bring the oil. Ndithe uvuka kwam namhlanje ndinenjaba uPinathi nonini. And I said to myself, ndiyazithanda kakhulu. I looked at my hand and I said, today I'm going to stop playing with my dogs. Because as a son, ndizasibeka phezu kobomi babantu. I kept izandla zam clean physically, kanti spiritually udala ndazigcina ziclean. But today, Peanut away, Mimi away, I'm gonna do a big job. And I understand why the city is in Jamazipur, because I don't want to mess up the lives of the world. It's dangerous ukusondela emntwini ubeke isandla sakho. Noba siyathanda urecognizwa as siyaphilisa, but it's very dangerous to touch izinto ezi-ungodly and then uphinde utouche phezu kwabantwana babantu. You might make them worse. Njengoba bethiwa bayathanjiswa, njengoba kuthiwa bayathanjiswa, omnye umbone enxila, kanti lo mntu bemthambisa bengeka-prepare for ubomi bakho. Indaba kaThixo, it's another thing, it's not a playing field. Asisonga befundisi because sifuna uba ngabefundisi. It's just because it's a calling. And we couldn't hide ourselves because we're naked to God. That's why si alawa, mnandi alawa nomuntu kwele phezu kwamabe clever. Elo xesha ndiyazazi uba ndikuclever ukodluka yena. Kanti umyeke ke ahambe nalo information. Yazi akho nto ibuhlungu mntanam wenziwe ibharu. Kha uyinike la grace. Uyinike la grace ihambe nayo. Ithi above mancane qoba ngithuka ayazi izinto endithe go through zona for end down. We will never be the same. Never. Zanithambisa. And ke ngoku le nkonzo ndizawuyenza. It's a confirmation of into eyenziwe nguThixo. I don't ordain people. No, na ordainwa nguThixo from esizalweni. It's just today ubungqina phambi kwaba bantu
into yokuba nam ndiyanqina nabazali bangqinile neefemeli zinqinile ukuba aba bantu they do qualify to operate in this office. Asoyifakela mafliyo. It is like that. Namhlanje ukuba ubunginontuthuzela igama, you must know kukho i-additional ethiwa ngumprofeti. Unontuthuzela uzawuncipha but kuphakama ubuprofeti. Never forget into oyenziwe nguThixo. Because sithi singabefundisi ulibali uba ngumfundisi uyophatha. Hey, God is not a man that he should lie. Asiyomfama uThixo. Asiyomfama uThixo. I was locked one day, right toilet. Ndivalelwe nomntu usiso likhala kumhlelo sisi. Weza kum lo sisi unenwele ezinkulu, itoilet itsixiwe inkulu. But hayi man, bazalwane sijiwe siphume ezintweni. What if this is your day? What if this is your day? Enhlizweni yami engqiqweni yami kweqatha into yokuba uThixo akasiyomfana. If I said I will never touch sin, I will never. Noba sesikhangeleke ngathi siyanqwenela. After that, kwenzeke loo nto kwafika umlunkazi eofisini yam. Says lady waseke wandixhumela, wandibamba, wandiphuza. Wandiphuza umlunkazi. Wathi manje yule ngawe. Ngathi yaqala inkathazo. Apha ngoku ndiyawiswa nyani apha. Kwaxhomekeka into yokokuba kule nto ndiyibonayo nento sendifumene yeyiphi namandla. Wacinga uManqane ndathi Thixo, ndandiyimfama kodwa ndiyabona. I was blind but now I can see. Andikwazi ndithi ndinamehlo ndingene ekufeni ndinamehlo. Ndaendapha ndisithi zininzi ke bazalwane, ezinye ndiyoziripota enkosikazi ndithi nkosikazi ndizophuma njani lo sisi uyandikhalela. Yeka yanokukhalela thina. Ndithi uyandikhalela. Ithi nkosikazi yam xa ithetha nami. Ithi lisithando sami uxelele into yokuba wena utshatile. Njengoba utshatile njena ukhokhela ibandla. Yabona ke ngoku ndikuxelela ezi zinto ndizithethayo ngoku xa kufike lamhla akho easy kube ngathi akunangqondo. Akukwazi uziphendulela because uSathana sethe wabengezela. Lastly, abantwana bakaThixo abagaxeleke kule nto masingabakhongeli. Into endiyishumayelayo noba bekuthiwe lo mntu lona ubhaqwe esenza into ethile. Ndithi enkosikazi remember my dear, lo mntu uze apha efuna uThixo eklini. Kha wangenwa yinto emngenelo wawa because they weak. I thank God. It doesn't mean him not be strong, but I was made by God to be strong. So I cannot laugh unto somebody or wiswe ngokundawo, because the moment ndihleba ngalo uSathana uyavuya because ndijikela brother. Bangaphi abazalwana abajikela abanye abazalwana? Bangaphi abazalwana abasheba abazalwana?
Lamazwi ndiwathetha because aba bantu andifuni into yokuba after bengenile kule pulpit, I mean kule field babe careless. Kuzoza umuntu eyothetha ngomntu. Hey bazalwane, kuzoza umzalwane eyothetha ngomnye umzalwane. Kuxhomekeka ukuthi uresponda njani na komzalwana ngomnye umzalwane. Sometimes omnye umzalwane ufakwa ubutshaba, laa mntu ucaphukela laa mntu aze kuwe afune uba wena athatha ubutshaba bomnye umntu akuthathe umzalwane. Kangulwe nalo mntu ngokusokulwa nalo mntu because ufuze kuwe ephethe umqobo. Sanithambisa. And kamandi nithandiswa yindoda ehamba noThixo, emoyikayo uThixo. You will never see me in the corners. You will always see me ndikunye noThixo. Sipokazi zapha mntana wam. Stand there. Ndiza kuthambisa egameni likayise, egameni moya oyigcwele. Sipokazi voko siyakuthambisa kule office yobuprofeti. Nebandla liyavuma ukuba umne kaThixo uphezu kobomi bakho. Siyakhonga ngako konke uThixo akuthethileyo phezu kobomi bakho uba yiyo loo nto uThixo athi uyiyo. Profeti wazo intlanga. Thixo makabe nawe mntana wam, kude kube sephakadeni umoyika uThixo ngegama nangegazi lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Mathingane nomama.